Dwi wrth cylch y ceffyla erbyn hyn. Mae yna olygfa fendigedig yma. Dwi'n cael cwmni Anwen Francis, gwraid a ni'n ei chysylltu. A bryd y poni Shetland wedi anfarwoli'r bryd ma'n do yn eich llyfrau. Do. Shani Shetland. Sut ma Shani? O, di, mae'n hyfryd, ydi. A dal adre, dal yn fyw, dal yn bodoli. Faint i hoedi? 1 ydi. A mae hwnna'n oed mawr i... Odi, mae'n cael ei madodi'r sir, felly mae'n cael y gorau, mae'n cael y bwyd gorau, mae'n cael gwell bwyd yn ni, gwell gwely yn ni. Ond na, mae'n wych. Be di hanes y bryd yma te? Ie, dechrau Ynysodd y Shetlands wnaethon nhw, flynyddoedd maith yn ôl, cael ei defnyddio i gario'r crofters ar Ynysodd y Shetland, a hefyd yn y pyllau glo, maen nhw'n fach achos maen nhw'n gadarn yn dyfe, a maen nhw'n hynod gryf i gymaru a brydau eraill o geffyl. Wedyn, beth ydy'r maint felly? Wel, 34 modfedd yw rai bach fel sy'n y cylch fan hyn heddi. Maen nhw'n gynharach bore yma, bod ni'n dangos y cyffylau mwy o faint, felly 42 modfedd. Felly ni'n gallu cystadlu dyn nhw, ni'n gallu show jumping dyn nhw, working hunter, sef cloddiau naturiol mas yn hela. Felly beth ni'n brydio yw rai mawr sy'n ffwrpas mewn bywyd. A mae sawl brydfa yng Nghymru bellach? So Sifa stud na ddechrau gyda'r cyffylau lliw yng Nghymru. Mae'r Crafton stud ger Aberteifi, i ni nepell o Aberteifi. A mae'n rhywbeth sy'n tyfu fi'n credu, a mwy o bobl yn hoff o'r cyffylau, maen nhw mor annwyl. A oes na fwy nag un math felly? Y miniatures, a wedyn mae chi rai canolig, a wedyn y standards. Felly mae'r standards eitha mawr, ond achos bod fi mor fyr, maen nhw'n hawdd i trin. Os gyda ni geffyl fwy o faint, bydde fe'n anodd. Oes na waith trin arnyn nhw, beth i natur y ponis yma? Dwi'n trin unrhyw beth sy'n dod o'r clos yn ei gytref, fel sy'n os pwy seis nhw, maen nhw'n gorfod parchu fi, dwi'n gorfod parchu nhw, yn dyfe. Dwi'n trin y poni Shetland fel sy'n nhw'n bobl mewn ffordd, maen nhw'n deall yn llaisi, goslef yn llaisi, ond maen nhw'n gymeriadau arbennig a maen nhw'n ddeallus iawn. Dwi'n gweithio ar y ponis yn bore, maen nhw'n dod i'r iet atau, maen nhw'n fel sy'n nhw'n siarad â fi, yn dyfe, ni'n nabod yn gilydd. A na, maen nhw'n gyffyle bach hyfryd. Ac o ran, mae rhywun yn meddwl am y maint bod nhw'n addas i blant, ond ydyn nhw'n natur garedig hefyd? Mae pobl yn gweud bod nhw'n cnoi, ond bai ni fel pobl sy'n ei bwydo nhw'n llaw ni, na pa maen nhw'n cnoi. Felly dyn ni ddim yn bwydo'r llaw, ni'n trin nhw fel cyffyle raso, maen nhw'n gorfod parchu ni, ni'n parchu nhw, mae'r plant adre'n gorfod i trin nhw. A maen nhw yn gret, ond mae rhaid bod chi ar eu pen nhw mewn ffordd, achos maen nhw yn ddeallus. Os dewn nhw bant o rhywbeth, dewn nhw bant o'i to. A mewn lle fel hyn, mae yna ddiddordeb mawr ynddyn nhw. Beth yw'r apel ti'n meddwl? Maen nhw fel arfer yn cynnal dosbarthiadau yma amser cinio ar y diwrnod cyntaf. Mae pawb fi'n credu, yn ywedig yn y gorllewin, mae yna grŵp i gael o ran poni Shetland, a maen nhw yn dod fan hyn i gefnogi'r digwyddiad, hyd yn oes nad nhw'n cystadlu. A chi'n gweld tipyn o bobl falle sy'n falle rhy hŷn i cystadlu erbyn hyn, a maen nhw'n dod bob blwyddyn, istef yn ar y grandstand, a maen nhw'n nodi pwy sy'n ennill beth, a pwy yw mam a tad, pwy yw poni. Felly fydda un enam yn blynyddoedd ddod, siwr o fod. Ddoi nôl i gael sgwrs o fod ti'n bryd yn ei Ie, bydd rhaid. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Class 3